Anak istri patut nyarengin ring satunggil kawijakan sane wenten. Antuk punika anak istri mangda purun nyarengin widang politik. Antuk panyarengan anak istri sayan ngicalang panampen yening politik sarat antuk kekerasan. Tokoh perempuan Bali Ida Ayu Made Sriasih maosang, yening anak istri mamanah prasida maju, majanten mangda prasida nentuang kawijakan sane wenten. Antuk punika sampun majanten kabuatang mangda nyarengin parikrama politik. Anak istri mangda nenten ajerih nyarengin politik. Ida Ayu Made Sriasih nureksain, panyarengan anak istri ring widang politik jagi ngicen kahanan sane matiosan, santukan salami puniki politik katampenin sarat antuk kekerasan. Pikeda anak istri nelebang widang politik kakantenang kantun alit pisan. Sangkaning punika Ida Ayu Made Sriasih nyarengang anak istri mangda purun nelebang widang politik, napi malih kuota 30% ring parlemen arang pisan prasida kategepin. Bagi saya, bukan politik itu tidak pas untuk kita. Politik itu kita seiring, sejalan. Karena dari politik itu kita bisa menerima ilmu, teori, dan wawasan. Ayo berpolitik, berpolitiknya yang baik. Jangan mengikuti politik yang jelek, karena Ditambahkan, kaum perempuan sekarang tidak seperti dahulu. Perempuan banyak Ida Ayu Made Sriasih nureksain, anak istri ring kala mangkin nenten sakadi dumun. Anak istri sampun nincap pangweruhanipun, saha prasida kasandingang sareng anak lanang yening ring widang politik. Anak istri sampunang dados penonton kemanten. Antuk panyarengan punika majanten wenten sane ngangganin anak istri ring parlemen, saha wenten sane ngusahayang nagingin pabuat anak istri. Suparyana miwah Indrawan.